Di balik gelombang besar Laut Selatan, tersembunyi legenda yang tak lekang oleh waktu tentang seorang ratu yang berkuasa atas ombak, misteri, dan takdir manusia. Kisah Nyi Roro Kidul, sang penguasa laut, akan kami hadirkan dalam visual anime yang memukau. Sebelum kita memulai perjalanan magis ini, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe channel ini. Dukung kami untuk terus menghadirkan kisah-kisah legenda Nusantara yang memikat dan penuh makna. Bersiaplah, kisah ini akan membawa kalian ke kedalaman laut, di mana legenda menjadi nyata. Di zaman kerajaan Jawa kuno, hiduplah seorang putri yang cantik jelita, Dewi Kadita. Dikenal akan kecantikan dan kelembutannya, namun hidupnya penuh cobaan karena fitnah dan iri hati di sekitarnya. Dewi Kadita, putri cantik yang dikenal seantero kerajaan, merenung di taman istana. Kerajaan megah tempat Dewi Kadita tinggal, penuh kemegahan dan tradisi Jawa. Raja dan permaisuri duduk di singgasana, namun konflik mulai mengintai istana. Bisikan fitnah mulai merambat di antara para dayang, menciptakan ketegangan di istana. Fitnah kejam menimpa Dewi Kadita, dituduh melakukan sihir jahat. Sang raja murka dan mengusirnya dari istana. Putri yang malang kini harus menghadapi nasibnya sendirian. Dewi Kadita dituduh menggunakan sihir jahat di hadapan sang ayah yang murka. Dewi Kadita terusir, melangkah pergi dengan pakaian lusuh, dikelilingi tatapan sinis. Di tengah hujan lebat, Dewi Kadita berjalan seorang diri, tubuh menggigil, pakaian basah kuyup. Di bawah pohon raksasa, Dewi Kadita menangis, hatinya remuk. Dewi Kadita berjalan tanpa arah, dihempas badai dan gelapnya malam. Langkahnya membawanya ke bibir pantai selatan, di mana ombak besar menghantam pantai. Desau angin membawa bisikan gaib yang memanggil namanya. Dewi Kadita tersesat di tengah badai, diterpa hujan dan angin kencang di hutan gelap. Di tengah lelah, Dewi Kadita menatap bulan yang menggantung di langit, seolah menjadi penunjuk jalan. Dewi Kadita tiba di pantai selatan, ombak besar menghantam batu karang, angin membawa bisikan misterius. Dari kedalaman laut, muncul bayangan samar roh-roh gaib, memanggil dengan suara halus. Dewi Kadita, putus asa dan hancur, mendengar bisikan gaib lautan yang menawarkan kekuatan untuk membalaskan dendam. Dalam keputusasaan, ia menyerahkan dirinya pada kekuatan laut. Ombak besar menyambutnya, dan transformasi pun dimulai. Dewi Kadita berdiri di hadapan laut, tangannya terentang, memohon pada kekuatan yang tak kasat mata. Energi hijau bercahaya muncul dari ombak, membentuk pusaran di sekelilingnya. Mata Dewi Kadita mulai bersinar hijau, rambutnya terangkat oleh aura magis. Kebaya lusuhnya berubah menjadi kebaya megah berwarna hijau laut, dihiasi ornamen laut dan permata. Dewi Kadita terangkat di atas ombak besar yang memancarkan cahaya hijau kebiruan. Dewi Kadita telah menjadi Ratu Pantai Selatan, Kanjeng Ratu Kidul. Kekuatan lautan mengalir dalam dirinya, dan aura mistis menyelimuti pantai. Namun, di balik kekuatan itu, hatinya masih dipenuhi luka dan kesedihan. Kanjeng Ratu Kidul berdiri di atas air, ombak bergulung di bawah kakinya, auranya bercahaya hijau kebiruan. Tatapannya penuh wibawa, namun di dalamnya tersimpan luka dan dendam mendalam. Dari kekuatan laut, muncul naga air raksasa yang mengelilingi sang ratu. Di kejauhan, rakyat kecil hanya bisa memandang dengan campuran ketakutan dan kekaguman. Kisah Kanjeng Ratu Kidul menyebar dari mulut ke mulut. Dikenal sebagai Ratu Laut Selatan, ia dihormati dan ditakuti, menjadi legenda yang tak lekang oleh waktu. Lukisan-lukisan tua mulai muncul di rumah-rumah penduduk, menggambarkan sosok sang ratu. Seorang kakek menuturkan kisah Ratu Pantai Selatan kepada cucunya, di depan perapian yang hangat. Di pantai selatan, ombak besar terus datang, seolah menjadi pengingat kekuatan sang ratu. Para nelayan membakar dupa di tepi pantai, berdoa memohon keselamatan pada sang ratu.
Dalam sekejap, bayangan sang ratu muncul di permukaan laut, memberikan senyuman misterius sebelum menghilang. Setelah menjadi penguasa lautan, Kanjeng Ratu Kidul dikenal bukan hanya sebagai penjaga laut, tetapi juga sosok yang menuntut balas. Setiap pelaut yang melanggar adat, setiap pengkhianat akan merasakan murka sang ratu. Namun di balik kekuatan itu, kesepian semakin menghantui dirinya. Badai besar menggulung kapal nelayan yang mengabaikan adat, menunjukkan murka sang ratu. Kanjeng Ratu Kidul mengawasi dari kejauhan, matanya tajam namun menyimpan luka yang dalam. Nelayan yang selamat sujud di pantai, memohon ampun dan membawa persembahan. Di dalam kerajaan bawah laut, Kanjeng Ratu Kidul duduk sendiri, dikelilingi permata dan tiram, namun kesepian menyelimuti hatinya. Legenda Kanjeng Ratu Kidul menjadi abadi. Dari generasi ke generasi, rakyat Jawa mempercayai kekuatannya, menghormatinya dengan sesaji, dan takut akan kutukannya. Mitos tentang larangan memakai pakaian hijau di pantai pun lahir sebagai tanda penghormatan. Sesaji disiapkan dengan penuh hormat, bunga dan dupa menjadi persembahan suci. Seorang ibu memperingatkan anaknya, "Jangan pernah memakai hijau di pantai, nak." Siluet sang ratu muncul samar di balik ombak besar, menjadi pengingat akan legenda yang hidup. Orang-orang datang ke pantai, membawa sesaji dengan wajah penuh harap. Ukiran kuno di rumah-rumah menceritakan legenda Kanjeng Ratu Kidul sebagai Ratu Laut Selatan. Nyi Roro Kidul menjadi penguasa abadi Laut Selatan. Di alam gaib, ia mengatur gelombang, menjaga batas antara dunia manusia dan dunia roh. Siapapun yang merusak keseimbangan akan merasakan amarahnya. Namun, kadang di malam tertentu ia muncul memberi pertanda. Di dasar samudra, berdiri istana megah dengan dinding mutiara dan cahaya hijau kebiruan, kerajaan abadi sang ratu. Nyi Roro Kidul duduk di singgasana, memandang dengan mata bijak dan penuh kekuatan. Permukaan laut selatan tenang, namun aura gaib selalu terasa, menandakan kekuatan sang ratu. Seorang nelayan terkejut melihat bayangan sang ratu muncul samar di kejauhan. Legenda Nyi Roro Kidul bukan sekadar cerita, tetapi pengingat tentang keseimbangan alam, tentang menghormati laut sebagai pemberi kehidupan. Laut adalah sahabat dan penjaga, namun juga bisa menjadi murka bagi yang serakah. Hingga hari ini, kisah sang ratu terus diwariskan menjadi bagian dari budaya Nusantara. Di tepi pantai, orang-orang berkumpul, menabur bunga dan sesaji, menghormati sang ratu. Bunga-bunga jatuh ke permukaan ombak, seolah menjadi doa yang dihantarkan kepada sang ratu. Lukisan sang ratu tergantung di dinding rumah, menjadi saksi legenda yang tak lekang oleh waktu. Di kejauhan, bayangan sang ratu muncul di lautan, tersenyum tenang, lalu menghilang di telan ombak.